สวัสดีครับผมอยู่เมืองสกอตแวลด์นะครับปลอดภัยดีครับแต่ว่าเราไม่หนีนะครับผมจะสู้กับไฟไปเรื่อยๆนะครับช่วยตำรวจดับเพลิงครับผม In the Santa Cruz Mountains. New fire activity this afternoon near La Honda. The fire officials say that there has not been a wildfire like this one in more than a century. So far, the flames have burned 50,000 acres, destroying at least 50 structures. The fire is forcing 64,000 people out of their homes. KPIX5's Kenny Choi live in the Santa Cruz Mountains, right in the middle of the evacuation zone. Kenny? Alan, I can tell you this, just within the last 15 to 30 minutes, the winds have picked up and we are seeing a lot more smoke in this town of Ben Lomond. Most of it is empty, which is a good sign that most residents have evacuated. Right behind me, there are some CAL FIRE trucks ready to go. Residents we spoke to say that they are growing frustrated and wondering where the help is. But for these firefighters, it's a game of cat and mouse going from house to save them. More than 1,000 firefighters now battling the flames, burning destructive paths through the Santa Cruz Mountains. My house burned down 2 nights ago, up at Bonnie Doon. My concern is that the valley that I know and love will not be here in a week, but I just keep my fingers crossed. Overnight, Boulder Creek became one of the hardest hit areas according to CAL FIRE officials. CAL FIRE's been around 120 years, and there really hasn't been fires of this magnitude in this area. Home after home burned to the ground. The official tally more than doubled overnight as firefighters are doing what they can with the limited resources that they have. We're having a hard time combating the fire, so we're doing the greatest good for the residents here by assuming that defensive role and going house to house, and we're firing out around the houses. At least 50 structures have been destroyed, but CAL FIRE anticipates that number to increase with more than 24,000 structures threatened. Garrett Gordon believes his home is okay for now, but not his coworker's place nearby. There was houses on fire, including the house across the street from his, burned down to the ground. There was CAL FIRE firefighters out there actively putting out flames. Now, Kenny, typically we know there are some holdouts, but what's your understanding of maybe how many people still remain in the area? Yeah, Alan, we talked to some CAL FIRE officials who say that the majority of residents in this area have left based on the observations that they've made over the last couple of days. They always say that there are always going to be some stragglers and people holding back and staying inside their homes. We actually traveled through several roads, checking from house to house. We didn't see many residents. We did talk to some people in this area, but they were actually working, trying to get the gas station up and running. So there are a few people here, but for the most part, this town is empty. You are seeing a lot of cars going through, but those cars are mostly first responders. Absolutely. The consequences can be deadly if you don't leave. Kenny, thanks so much. Now, I've got to tell you, if you had plans to head to the beach in Half Moon Bay or Pacifica this weekend, cancel them. The cities have shut down their beaches today through Monday. The county is urging people to stay away to keep the roads clear for emergency vehicles. We were missing out on potential customers by not having CAL FIRE stretched so thin, people are fighting their own fires to protect their own homes. Let's bring in NBC Bay Area's Jody Hernandez, who joins us in Vacaville. It has been a taxing day for our crews, including you there, just watching the destruction. We see some of it right behind you, Jody. That's right, Raj, and of course we got that very sad news from the Solano County Sheriff's Department this afternoon. I just got off the phone with them and they tell me that they have actually had search teams looking through areas like this, burned out homes, looking for possible fire victims. And this afternoon, sadly, they did find the body of a man along this very road, Pleasance Valley Road. He was at his burned out house. They tell me that that man's family had reported him missing yesterday afternoon after the fire swept through this area early yesterday morning. They hadn't heard from their loved one, and so they sent out a search teams to go looking for him, and of course got that sad news this afternoon. Now, unfortunately, a lot of people who live out in this area have felt like they have been forced to try to protect and save their homes themselves. The fire swept through his property early yesterday morning, but Dilso Baltazar is still racing to put out hot spots. I need to put out that fire. I need to take care of the property. I need to put out the hot spots. It's in my property.
Baltazar had to sneak in past the roadblocks to get to his place today. Without any firefighters in sight, he says he must take matters into his own hands. He's using a generator and fire hoses to pump water from his swimming pool onto the flames. Let the homeowner take care of their own property. You guys cannot. While he lost a barn, a few cars, and his wine cellar, his house is still standing, and he wants to keep it that way. He says it wasn't firefighters who saved his house, but his neighbor, Mike Johnson, who noticed the house start to catch fire. The 5 redwood posts that are holding up the front of his property were on fire. So I got a 5-gallon bucket and went to his pool and started throwing water on it. Johnson's own house and brand new boat were fully engulfed. Realizing he couldn't do anything to save his place, he pitched in to help his neighbor. Something fairly good happened as compared to losing everything everywhere. Tonight, more fire crews are arriving to join the fight as the fire rages on. Johnson hopes they can get a handle on it. God willing, it'll be over with soon. Too late for me and a lot of others. Now, in addition to losing his house, Mike Johnson also lost his treasured antique collection. This is all that's left of it. Well, the only thing that he can really salvage out here. Again, there are families that have lost everything, and unfortunately, a Solano County family who has lost the most important thing, a loved one. We got that confirmation from the Solano County Sheriff's Department that a man was found in his burned home this afternoon. They also tell me that they have reports of other missing people in this area, and so they have search teams out there looking for those additional missing people, and they plan to have search teams out here all day tomorrow. Reporting live in Solano County, I'm Jody Hernandez, NBC Bay Area News. As difficult as it is to lose property, when we start hearing about these loss of life, it really puts us in perspective for all of us, Jody. So thank you. And we did hear CAL FIRE talking to us about that Red Cross and how you can check to see if someone's on there or how you can file a missing persons report. So that's something that you need to be aware of. Now, the fires are burning all across the region, and yes, they're forcing thousands of people to evacuate. In Sonoma County, at least 25,000 people were told they had to leave their homes. Alameda County, several dozen rural ranches have been evacuated. In Napa County, more than 13,000 people have been told to get out. And just a short while ago, as we were watching that news conference, we heard that 48,000 people in that Santa Cruz area were being told to get out. Now, people are doing what they can to escape. The fire is large in Santa Cruz. You can see the smoke just billowing. That's right above the mountains. อันนี้ที่ผมอยู่นะครับ Santa Cruz County. More than 20,000 people เมือง evacuated ที่ผมอยู่ there, เรียกว่า including Scott our own Valley ค Robert รับ Thomas, who left Scotts Valley. Let's get to NBC Bay Area's Robert Honda. He's in Felton. นี่เลยครับ And it is a mad rush to get out. เมืองที่ผมอยู่คือ Scott Valley safely before things นักข่าว get คนนี้ worse เขา for อยู่ที่ Fulton ก็คือ Yes, it's been that เมือง kind of ถัด day ไป for อีกนิดนึง everybody, but it has been especially frantic and exhausting for firefighters. We're here at their แต่ base ตอนนี้เขา camp in สั่งให้ Felton, ย้ายหมดเลยครับ with crews who have been on the front ย้าย line ออก for quite นะครับ a long time, แล้วเมืองก็ finally ปิด getting นะ some ฮะ food ทุก to เมือง rest. ปิดหมด But for ที่ people in นัก the ข่าว towns ตอน who นี้ have to ไป look at ท this, ำข่าวอยู่ there's no time to ปิด relax. หมดครับทุกที่เลย The Santa Cruz Mountain communities have an eerie look, like ส่วนวัด ghost towns, ที่ as thousands พว of กเรา residents got ได้ the ขึ้น word ไป today สร้างกันอ to ยู่ pack ข้าง up บน and เขา leave for their อยู่ own Boulder safety. Creek นะครับอยู่ลึกเข้าไปข้างในอีกนะครับผ่านบ้านพวกนี้เข้าไปข้างในอีกนะครับเรียกว่า Boulder Creek ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะครับอาจจะโดนไหม้ไปแล้วหรือว่ายังอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอเข้าไปสำรวจนะครับอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์นี้คงไม่ได้นะเขาปิดเมืองอยู่นะครับ But it could come straight down Fall Creek and be right at us, which is why we're trying to get out of here. With the steep terrain and so much area to cover, firefighters had little choice but to set back fires to try to keep flames away from the nearby homes. I know the fire is just over the ridge. It was really dark on my way up here this morning. So I know it's close and just hoping the wind doesn't pick up and they can get some aircraft flying. And the Redwood Keg store owner in the ghost town that is Boulder Creek stayed open until the last minute, much to the relief of evacuee Richard Mentor. If it weren't for her, my cat would go, well, I got to go into Santa Cruz now. So, where are you going? I don't know.
Well, a lot of evacuees don't know where they're going. We saw shopping centers packed with vehicles loaded with personal belongings, all with people who are probably wondering if they'll have a place to return to later. Live in Felton, Robert Honda, NBC Bay Area News. And that is such a sinking feeling. All right, thank you, Robert. Also helping with the firefight in Sonoma County is this. It is a super tanker, a คือไฟไหม้ไปทั่วนะครับของแคลิฟอร์เนียนะครับตอนนี้ก็ไฟไหม้หลายจุดมากเลยนะครับมันไม่ใช่แค่นี้มันเป็นวงกว้างนะครับเนื่องจากฟ้าผ่านะครับเมื่อประมาณวันอาทิตย์นะครับฟ้าผ่าเนี่ยมันทั้งแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันแถวเนี้ยมันผ่าเยอะมากเลยนะครับที่ผมอยู่มันมี300-400 จุดนะฮะที่เกิดเป็นประกายไฟแล้วไฟทำให้ไฟป่าไหม้ในวันเดียวนะครับที่ฟ้าผ่าช่วงประมาณตี 3 ตี 4ของวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็วันศุกร์นะครับก็จะอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยที่ไฟไหม้ The closest part of the CZU fire to our house is just about 4 miles in that direction. By the time you see the video, we'll likely already be out of here in a mandatory evacuation. So we're taking what time we do have to get prepared. So what should you bring? Most important things, of course, people and pets. And I want to say a word about bringing your pets. I've covered many fires before and heard stories about people when it got time to evacuate as they were trying to get cats and dogs into the cars. The dog scared would run away. So be really careful to keep a hand on them. You don't want to have to waste any time looking for them or worse yet, leave without them. As for what else to pack, laptops and computer hard drives, medications, food for your pet, obviously clothes and toiletries to last for at least a few days. วัดที่ผมไปช่วยนะครับอยู่บนยอดเขาซานตาครูซนะครับอยู่โบเดอร์ครีกนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าครับแล้วก็อีกอย่างเขาก็ปิดทุกเมืองเลยนะครับตอนนี้ปิดทุกเมือง 4-5 เมืองแล้วนะครับที่เขาปิดนะฮะแล้วก็บอกให้ทุกคนย้ายออกจากเมืองนะครับเพื่อว่าป้องกันนะฮะเราเขาจะได้ทำงานสะดวกขึ้นเมืองที่ผมอยู่ก็ปิดครับ It's not a bad idea to take a ladder and prop it up outside your house and pull your hose. เขาเอาบันไดพาดไว้ฮะเพื่อว่าจะให้นักผจญเพลิงนะครับปีนขึ้นไปดูว่ามีใครอยู่หรือว่าปลอดภัยหรือเปล่านะครับบ้านที่มีบันไดเขาจะทำอย่างนี้กันครับแล้วก็ทิ้งบ้านแล้วเขาก็อพยพกันไปครับส่วนผมก็ยังไม่หนีไปไหนครับก็จะรอจนถึงวินาทีสุดท้ายครับเพราะว่าผมยังอยู่ที่สกอตต์แวลลีย์นะครับก็ยังไกลอยู่มันเป็น command post ของ firefighter เลยนะครับตรงนี้ที่ผมอยู่นะฮะก็อุ่นใจได้ครับยังปลอดภัยอยู่ครับแต่ว่าคนในซอยบ้านผมนี่ย้ายออกไปหมดแล้วนะครับ50 หลังเหลือประมาณ 2-3 หลังเองครับตอนนี้ถนนปิดนะฮะฟรีเวย์ที่ผมจะออกไปเนี่ยถ้าเกิดผมออกไปนอกฟรีเวย์แล้วผมเข้ามาในเมืองนี้ไม่ได้อีกผมก็เลยไม่ออกครับผมก็เลยยังอยู่ทำอาหารนะฮะร้านผมเป็นร้านอาหารที่ร้านไทยฮาร์ดนะครับอยู่ที่สกอตต์แวลลีย์ก็ยังอยู่ครับยังปลอดภัยทุกคนครับขอบคุณครับก็ขอบคุณนะครับยังไงแล้วก็เราทำอาหารไทยไปเลี้ยงตำรวจนะครับเลี้ยงไฟไฟเตอร์นะครับเท่าที่แรงที่เราทำได้แล้วก็อาหารในตู้เย็นเราพอหรือเปล่าเราก็พยายามทำให้เขานะครับทำมา2 รอบใหญ่ๆแล้วนะครับก็สนุกครับแล้วก็เหนื่อยแต่ว่าเราก็พยายามช่วยคอมมูนิตี้ของเรานะครับอยู่ที่ยอดเขาซานตาครูซนี่ก็หายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะว่าควันไฟมากเหลือเกินนะครับตอนนี้ก็ใส่แมสคุยอยู่นะครับอันนี้คือไฮเวย์17นะครับก็คือว่าเป็นทางออกของซานตาครูซนี่นะครับอเมริกาตอนนี้ก็ไฟไหม้หลายที่นะครับก็
ส่งกำลังใจมาให้ด้วยกันนะครับขอบคุณครับผม Good to see Garvin there. Yes, he got his kids, he got his dog, and they are safe. Now, almost anywhere you... This is thanks to IQ Air. Here's the leaderboard. อัน So นี้ you can คือ see the color scale at the bottom. พยากรณ์นะครับว่าอากาศที่ไหนไม่ดีนะครับอากาศที่ไหนดีหรือว่าอากาศที่ไหนมีควันไฟเยอะนะครับ And Tehran as far as air quality is concerned. But you're right, Raj. You can see some improvements here on the peninsula. Let me zoom out though, and you can see the broader picture. And you can see เมืองที่ผมอยู่ฮะประมาณตรงนี้ as ครับ the air ตรง quality นี้นะครับ declines, and we get into those purples, where actually the air quality is worse than places like Tehran and Kuwait City. Let's look at our tower cams. We can show you the dichotomy we've got going on here. So here's Palo Alto, and you can see blue sky. It's actually improving there in Palo Alto as we look at 101. Let's move to the north, though. We can look at the Golden Gate Bridge, looking to the north, where there are fires to the north, and that's not fog. คือแคลิฟอร์เนียเนี่ยครับมันเป็นรัฐที่ใหญ่นะครับของอเมริกานะครับแต่ว่าเปรียบเทียบกับประเทศไทยก็ประมาณประเทศไทยก็แค่1 ส่วนครับแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะประมาณ3 ส่วนนะฮะใหญ่กว่าประเทศไทยเรานะครับ Limit your access outside because it is just no good for you. Back to you guys. Good map, good information there. And we get bring in Jessica and Rob Mayetta now talk about our forecast. Have we thought about now, because we do this every year for the last 10 years seemingly, people might start thinking about where they want to buy their homes, because if we're doing it in Solano County and the North Bay and parts of the South Bay year over year, this might start impacting just how we want to live around here, because things don't seem to be getting any better. Yeah, that's very true, and we're seeing kind of the convergence of summer weather patterns and มาฟังคนนี้พูดนิดหน่อยนะครับ moderate drought across much of the region, coming together to really accelerate. ตอนนี้ทุกคนก็ทำงาน at home นะครับอยู่ที่บ้านก็ยังทำงานได้ครับแม้แต่นักข่าวก็ยังทำงานที่บ้านเลยครับ Talk about it on that respect, but let's take you outside to San Jose right now. What you're seeing is a lot of upper level smoke. The air quality at ground level around San Jose is ที่เห็นบนภูเขานั่นก็คือว่าเมืองที่ผมอยู่นะครับถ่ายจากนอกเมืองเข้ามาเนี่ยนะครับนี่คือควันไฟนะฮะเมื่อกี้ weather on the fire lines. Our storm ranger is fired up at the station there in San Jose. เมืองที่ผมอยู่คือเมืองนี้นะครับเมืองนี้สกอตต์วาเลย์นะครับนะฮะเมืองที่เขาปิดก็คือปิดทุกเมืองครับอันนี้คือปิดทุกเมืองที่ผมอยู่คือสกอตต์วาเลย์นะครับแล้วไฟมันอยู่ตรงนี้ครับ Temperatures did cool down, but the wind still out of the west-northwest at 17. Similar winds up on the hills there east of San Jose, 84 degrees. Still hot temperatures up towards แล้วก็ไฟมันก็ไหม้ไปหลายจุดมากเลยครับเนื่องจากที่เขาฟ้าแลบนะฮะฟ้าแลบฟ้าผ่าเนี่ยครับทำให้เกิดไฟไหม้ wildfire smoke ash mode, if you will. You can see how the upper level winds are sending those bits of ash all around the Bay Area. Temperatures continue to cool down. That is the one pleasant change we saw today as the winds have picked up. I do think tomorrow, though, we begin a slight upward trend of อันนี้สำคัญยังไงครับคือว่าเราต้องดูนะฮะเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าเราจะหนีไปไหน อากาศของวันนี้นะฮะแล้วก็ไปถึงจนถึงอีก7 วันนี่จะเป็นยังไงนะฮะอีก 5-6 วันเนี่ยมันจะร้อนมากนะครับดูนะครับอากาศแล้วไฟมันจะหยุดง่ายๆนะครับไม่มีทางนะครับตอนนี้มีคนอยู่ที่เมืองผมอยู่เนี่ยเป็นพนักงานดับเพลิงแล้วก็ตำรวจนะฮะ 1,000 คนนะฮะโดยประมาณมาช่วยกันนะ We'll take a closer look at an analysis of what could be coming early next week in the forecast in our next half hour. โอเคนะครับผมอันนี้ก็อัปเดตนิวส์ให้ทุกท่านฟังนะครับสถานการณ์ขอบคุณนะครับที่ก็มาติดตามชมตอนนี้ผมก็ยังไม่หนีไปไหนนะครับเมืองที่ผมอยู่ก็กลายเป็นเมืองล้างเรียบร้อยนะครับผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ